Олоғын көңіл тұс-тұс айдыйты ғаран ауыт білілі ақ спортсмен Валерий Кереме Асафатынан ұлысы Джакузской ғарылынна. Сәтінне 16 күнігер Россия физическай культурадын үтілі ауылы әйтті республика үтілі ақ тренері, ССР спордың мастыра әдер сағығар соғытчы олықтың туыр абыт Валерий Кереме Асафтыр өбіті бүй оны ғасылын туылла. Кене үтілі атын ДСК Ландышден ұрыйының саңа ұлысы Сергелях солун 60 километрин сору хайскатнан барар, 700 метров хуннах, саңа улуса бүгінгеттен Россия чемпиона СССР спордун мастера, үтелях тренер Валерий Керемясов үте атын сүгер. Күн бүгін бұл улусаға ағуаныл же от тернен олырыр. Улу тренер Коркин ұсқолатын аспыт Валерий Керемясов сақат ұстута сайдарын тұғығар үгіз сұратын ұрбыта. Кене көңіл тұстуға Европа андойду чемпионын Владислав Андреевы онтан датын үгіз күстәқ бұғы білімнен таха арбыт чалхай тренер бүгітінен Джон Сергей Югарсын атыгар еген сылжар. Беге спортскула корқынғы үйреметі қолыр. Конечно, бұл пустар беге бары. Конечно, балеротын білген дағаны ақтабыт, саныбыт. Бұры үддәқ таланнақ бағылыр беге үйреметі өппіт. Валерий Керемясов түріттеспет, өр сылар көлелі әбет, өз немірдәқ спортскулата кене атын сүгер. Бәлі күнге спорты сколотын аттығар күрайы өретер музей тілге әтігер, тымныны тымны дебәкке Валерий Керемясов үте атын честен алғыз ауқа үнкілі әтілер. Ауқайы өгәске көбұлыттан сылақсын Валерий Керемясов түрәбіт күнігер үнкілі өқ болулар. Валерий Петрович, спорт залығар бүгін сұрыттым, кене атын сүгер. Көрімін сүрдәуін өрдім. Бұ зал тұтылы бұт местеті дағаны сүрдәу сүйе біт. Бұл беті жүлішеген, бұлы бұл ғаттан спортсмендер бай өске әбіт сіддірі. Оннан институт, физический институт, бес алатым еманттан көбас. Спортсмен атын өтетір үлі салғанын барар. Бұл үйбітуті Валерий Керемясов олығын үлетін қамнаған сұрдатыр кенігені сұрақтары білімнелер. Сыргылана Федорова, Владимир Таюрскай, Андрей Секретов, Саха телевидение әтем, Джакузскай.